Assalamualaikum CS. Balik lagi ke channel saya, Anggap Lauk. Sebelum lanjut ke videonya, buat kalian yang belum subscribe, ayo di subscribe. Saya hitung mundur dari 3, 2, 1. Oke, terima kasih sudah subscribe. Saya yakin setiap kebaikan pasti ada balasannya. Selamat menonton. Kemana aja lubang lindung nih ya? Apa iya ini lubang lindung? Coba gue lihat. Apa nih dia nih? Jangan-jangan nih. Apa ini? Eh, Yuyu, gua takut, ma Yuyu mah. Ih, gua takut sama Lin sama Yuyu. Lah, ini anak siapa ini? Lu mau kemana lu, Tong, lu? Aceng, Lu mancing sama siapa, Tong? Itu. Sendiri. Iya, Berani nggak? Aneh. Ntar ada bawa kolong kopek gimana? Enggak tuh. Nggak takut. Iya, Ya udah, Ngkong ke situ dulu ya. Iya. Ya udah. Aceng mana ya? Aceng mana tah? Aduh, sampai juga. Ngapain yang enak ini ya? Nggak ngapa-ngapain ini gua. Nggak ada yang nganin kerja, nggak ada apa. Cek deh. Bete banget gua ini. Punya motor juga nggak semenggah banget ini. Apanya kali yang error ini? Karbunya kali ya? Set, siapa noh? Bocah mancing ono. Pate beraninya mancing tengah sawah. Takut dibawa tikus nono. Ate emaknya itu, emaknya PA bener segala begituan. Bocah suruh mancing tengah-tengah sawah begini, tengah-tengah hari begini. Dan gua tidur wae lah. Nggak ngapa-ngapain. Aduh. Enak banget kan begini di tengah-tengah sawah begini, tiduran rebahan lagi. Makan nggak apa? Bang, bang. Suruh pulang tuh bocah udah pulang bener. Apa dimakan tikus kali? Wah, udah pulang kali mah dia. Ini bocah pulang. Kata gua dimakan tikus kali mah. Ngelindung ya kagak dapet dah, ngelindungin pulang. Ono siapa lagi tidur di motor ono? Aduh, aduh, lebaran udah mau besok lagi ini. Mana celana lepis belum punya, baju lebaran belum punya. Jangankan itu, kalau Ray gegablek, nyari duit kemana ini ya? Lebaran pengen besok lagi. Kasihan amat gua ngeliat bocah tidur ono. Kayaknya orang kismin ono kayaknya mah. Ah, gua longok lah, kasihan gua. Aduh, bener ini orang kismin. Waduh, bener ini bocah orang kismin kayaknya nih. Tong, buat lu macam-macam sama gua lo. Oh, set deh, kok, oke. Udah lepas lah. Set deh. Macem-macam itu sama saya nih. Emang ente berani saya kong. Saya juarin suruh saya nih. Gua coba lihat permainan lo. Cuma tadi pukulan doang nih, saya serius Coba gua nih. liatin. Ayo. Berani sama saya? Lu mau ngeliat virus gua? Ya, coba keluarin. Tuh, tuh. Ya. Saya pukul sama saya nih. Ya, kita nyerah, kita kalah. Tua ibu gua jawara, tong. Kita mah begitu juga takut ente encok kong. Kita. Kamu macam-macam. Set. Gua biar tua juga gua jawara gua. Menang kong boleh juga kong. Tuh, tuh, up, up, Coba saya kagetin dikit. begitu. Set. Gimana gimana? Up, up. Gitu. Kong, saya bukannya ini nih kong nih. Udah, lu masalah silat mah nanti belakangan. Lu mau nyari duit nggak? Justru itu kita. Lu mau ngikut gua nggak nyari duit? Ya, urusan main teh mau rapuh lagu kong. Mah gampang dicari, tong. Kadang kalau kita mah gawe maki-aki orang semenggah kita mah. Udah ntar kalau gua dapat duit nyesel lo. Udah, Lah Kong, iya, mau nyari soalnya. duluan dah. Kong mah. Kita mah nggak percaya maki-aki begitu. Silat doang boleh sih. Tapi kalau masih kerja maki-aki mah ya urusannya mah gimana belabet urusannya mah. Susah amat duit kalau dicari begini. Wah, jangan-jangan nih duit nih. Aduh, jangan-jangan amplop nih ada duitnya nih. Buset, bekas ingus bocah. Ih, ada aja lagi nih. Duh, sial banget motor ini segala ngadat. Ono kaki ngapain lagi ono? Ini lagi motor segala begini, gue bongkar ora bisa nerape lagi. Ki, ngapain, Ki? Ngapain? Lu ngikut nyari duit enggak? Nyari duit gimana? Emang hilangnya berapa duit? Enggak tahu gue juga ini mah, pokoknya nyari aja. Kita bantuin, Ki, ya. Ya udah, ayo. Kita ada motor lu. Pal kita copot, Ki, pal kita motor kita, Ki. Mana tuh duit? Udah amat sih gua mah, kalau ketemu gua selipin sama gua mah. Mana kali itu duit ya, Ki? Udah amat sih gua mah, kalau ketemu gua umpetin. Ada apain ono? Ada tukang ah. Wah, ono bocah kayaknya yang tukang mancing. Kata gua kali itu dimakan tikus lo. Lu nggak dimakan tikus bagusnya ini. Mau kemana? Cobain tong. Engkong lagi nyari duit. Tukang. Ikutan. Iya. Ayo kalau mau nyari mah turun. Ini cariin di sini nih. Mana kali duit ini? Lah ini tadi mancing ya? Ini anak-anak tikus ini. Set deh. Deh. Di mana tong? Ya cari situ. Cari ini cucungkong. Buset, tahu ini bocah mancing sendirian ini. Tahu nih tadi kita juga ngeliat ini. Bocah berani bener ini, kayak tikus juga nyeleksek aja ini. Waduh, anak Buset, kasih anak dapat kacolan nemu duit. dapat duit. Waduh. Bisa bener. Berapa duit itu? Kayak ibu. 2.000. Iya. Waduh, ayo nyari lagi yuk. Yuk. Bisa Waduh. bener anak kacolan dapat duit, dengan gua mah kagak dapat. Iya, engkong nyari sini aja lah. Gara dia mah dapat, Kong. Lu kemana? Waduh. Pulang. Udah dapat duit mah pulang Tahu, nih anak siapa tadi tikus. Kong. Ini sebenarnya kita nyari duit apaan sih, Kang? Emang duit siapa, Kong, yang ngilang, Kong? Enggak, gue juga nggak tahu. Tong duit siapa aja ya kali yang jatuh gue mah. Bujur beset kata kali mah duit ente. Gue kagak ngibulin lu aja gue Emang mah. orang enggak begawe sama yakin mah. Nah juga gue bohongin. Beladut semua yakin mah emang pada PA semua pikun. Udah sana balik lah. Kita Makanya mau enggak. jangan ngelamun mulu, gue ajak nyari duit lu kagak mau. Asa. Rusak bener kaki, kan gua balik gua. Emang orang semenggah begawe sama kaki mah. Orang ada judulnya. Oh, bagal sama gua masih sama gua mah. Ya, lu ngelawan sama gua lu. Hah? Udah ngajar lu. Semut tau gua punya si. Lu jangan lari lu. Lu jangan lari lu. Lu di semut gatel banget lagi nih semut. Lu mana lu? Hah? Di semut gatel. Lu bener-bener semut mulu lu. Hah? Berhenti lu. Kami dari channel Anggap Lauk mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri 1441 Hijriah. Dan jangan lupa apa, Dul? Subscribe-nya di bawah ini. Dadah.